aku masak oseng capar sama wortel. Maaf banget kalau aku bicaranya nggak terlalu jelas karena nanti takutnya kakek aku bangun. I don't wanna wait, and I say God bless you. Nah, jadi buat teman-teman yang merantau kayak aku, kalian wajib punya aplikasi ini. Ini kalian bisa download di Play Store. Jadi besok kita juga ada sesi Ramadan di sini. Ini kita bisa lihat. Jadi besok jadwalnya imsakiyahnya itu jam 4:07. Ini di sini lengkap. Jadi buat teman-teman yang mau persiapan Ramadan, ini sesuaikan dengan tempat kalian, daerah kalian, karena setiap daerah pasti berbeda. Ini juga ada jadwal subuhnya. Di sini subuhnya jam 4:13. Kita lihat buat besok ya. Nah, jam 4:12 dan imsaknya jam 4:07. Kayak gini. Jadi kita bakal persiapan buat besok sahur. Jadi sampai ketemu buat besok guys ya. Ini aku juga udah siapin nasi. Jadi sekarang kita istirahat dulu. Nanti jam 3, setengah 4-an kita bangun buat melaksanakan sahur. Sahur guys. Nah, selamat pagi guys ya. Jadi ini tuh awal puasa. Kemarin malam itu aku udah nyiapin, aku tuh masak ini oseng capar seadanya. Aku masak oseng capar sama wortel. Maaf banget kalau aku bicaranya nggak terlalu jelas karena nanti takutnya kakek aku bangun. Ayo guys, kita mulai sahur. Nawaitu somagoti an adai fatisari Ramadana hadihi sanati lillahi ta'ala. Kita makan sayur seadanya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim guys ya, mulai makan. Tahun kemarin itu aku tuh puasa kan ditemenin sama Kak Halin. Tahun ini sendirian. Cuman kemarin aku udah sempat janjian sama Mbak Asih buat buka bersama di luar guys ya. Makan bareng.
ini aku mau chatting ibu aku. Katanya anak aku tuh ikut sahur guys ya. Biasanya ibu aku tuh jam 2 udah bangun. 1.35 dia udah bangun. Ibu aku tuh pasti masakin kalau apa sahur kayak gini, jadi dia tuh bangunnya tuh jam 1 jam 2 kayak gitu guys, padahal sahurnya tuh jam 3 jam 4 kayak gitu. Alhamdulillah udah kelar guys ya. Sebenarnya tuh aku mau nyeduh STMJ kayak gitu, terus wedang jaya kan aku punya, tapi aku takut kalau nyalain kompor nanti malah kakek aku bangun, makanya aku minum air putih. Bismillah. Sama aku tuh udah nyiapin ini Taiwan punya. Jadi ini tuh buat teman-teman yang punya anemia, itu kalian bisa beli ini di apotek, semua apotek itu ada, aku udah lihat. Ini satu box ini harganya 450 buat teman-teman yang punya anemia kayak aku. Karena aku punya anemia jadi aku sedia ini, soalnya kalau anemia aku kambuh guys ya, itu bener-bener drop banget. Pernah sampai aku sama Ai, kita berdua itu ke klinik agak jauhan guys ya, karena hari itu tuh hari Minggu, jadi aku nggak mau ngerepotin lagi. Akhirnya aku ngalahin beli ini, kecil lucu kan guys. Ini bener-bener bagus banget, aku udah pernah ngerasain, dan ini aku udah minum ini tuh udah 4 bulanan. Makanya ini aku tahu kalau deketin puasa ini aku juga stok vitamin ini guys. Jadi ini tuh hemoglobin sama vitamin, jadi ini tuh buat tambah darah teman-teman yang punya anemia kayak aku. Ini ada vitamin kolagennya juga, bagus buat kulit. Sedotannya lucu guys, kecil. Bismillah. Ibu aku belum bangun, 12:30 dia bangun guys. Mungkin ibu aku lagi masak guys ya. Coba tak chatting adik aku. Sahur. Kok belum ada yang bangun tuh? Soalnya ibu aku bilang hari ini itu anak aku itu ikut sahur guys ya, jadi seneng banget. Katanya mau ikut puasa, nggak tahu nanti puasanya anak kecil kayak gimana, tapi sama ibu aku emang diajarin buat puasa kayak gitu. Apalagi kalau anak aku yang kedua yang cewek itu ikut salat, itu tuh bener-bener lucu banget guys ya. Itu direkamin sama adik aku, anak aku sholat tuh aku bener-bener kagum banget. Jadi makasih banget buat ibu aku ngerawat anak aku dengan sebaik mungkin. Jadi aku yang di sini ngerantau itu bener-bener nyaman, terus konsen sama kerjaan, tinggal kerja aja buat nafkahin mereka kayak gitu guys ya. Jadi alhamdulillah banget. Jadi bulan ini tuh Ramadan ini tuh Ramadan aku yang kedua ya, semoga nanti Ramadan berikutnya bisa kumpul sama keluarga atau pas cuti kayak gitu guys ya.
Ini tuh di sini jam 3 lebih 34, nanti jam 4 lebih 6 itu udah mulai imsak. Jadi ini aku bakal banyakin minum air putih. Ini makanan aku sisa segini guys ya. Ini nanti aku angetin bisa buat buka puasa. Nah jadi kakek aku tadi tuh tidur, cuman dia tuh ngorok guys ya, ngorok keras banget. Terus jam 2 lebih 14 itu aku bangun ke kamar mandi. Tadi aku cuma cuci muka, kamar mandi, habis itu aku sambil nunggu jam pas jam 3. Jadi aku buat tidur sebentar, soalnya aku takut kalau nanti pagi tuh aku ngantuk kayak gitu pas kerja. Makanya aku manfaatin waktu sebaik mungkin ini. Jadi aku pengennya bangunnya ini sejam. Tadi kita kan udah bangun jam 3 lebih dikit, jadi jam 4 lebih dikit kita udah salat subuhan nanti, terus langsung istirahat lagi kayak gitu guys ya. Jadi aku bener-bener manfaatin waktu sebaik mungkin karena di sini aku juga kerja. Anak rantau adalah orang-orang hebat yang mendapatkan kepercayaan dari orang tua untuk melangkah dari zona nyaman. Kunci sukses di perantauan adalah menguatkan hati untuk tidak mudah goyah hanya karena sebuah kerinduan kepada keluarga. Iya, mungkin saya sedang jauh dari keluarga, tetapi dengan doa semuanya terasa dekat serta sangat bersahaja. Amin. And I say God bless you.